Farnach gyfeillion beidio a chymryd i'ch ysgwyd yn disymwth allan o'ch bwyll. Merch cynhyrfu gan ddatganiad ysbryd yn honni ei fod oddi wrthym ni i'r perwyl fod dydd yr arglwydd eisoes wedi dod. Peidiwch a chymryd eich twyllo gan neb mewn unrhyw fodd, oherwydd ni ddaw'r dydd hwnnw nes i'r gwrthgiliad ddod yn gyntaf, ac i'r un digyfraith plentyn colledigaeth gael ei ddatguddio. Dyma'r gwrthwynebydd sy'n ymddyrchafu yn erbyn pob un aelwyr yn dduw, neu sy'n wrthrych addoliad nes eistedd ei hunan yn heml Duw gan gyhoeddi mai ef sydd Dduw. Ond ydych yn cofio fy mod yn dweud hyn wrthych pan oedd o'n eto gyda chwi ac yn iawn. Gwyddwch am yr hyn sydd yn ei dal yn ôl, wedi ei symud mwyn sicrhau mai yn ei briod amser y datguddir ef, oherwydd y mae grym dirgelwch anghyfraith eisoes ar waith eithir dim nes y bydd yr hwn
rhai sydd ar lwybr. Colledigaeth am iddynt beidio a derbyn cariad at y gwirionedd a chael ei hachub oherwydd hyn. Y mae Duw yn anfon arnynt dwyll i beri iddynt gredu. Ac felly bydd pawb sydd heb greu